So hi guys, so welcome back to a new branded video. Guys, I know how mukbang krano langsung haisi. Kita wok di bon bai tong exactly 1:30 okay. So let's start. Duidin potin si mukbang. Why? Because electricity kere okay. Totally. Tini si electricity fayo. So tini mukbang guys muya tiara tong sikamuk and white rice. So be unique. Tiap Asrm special food muya jot kep. Hamjet ko na I hope jot on favorite so like and subscribe okay. So let's go and let's play. Let's start bro. Iko muya pura white hazy. Ngai ora kai tong sikamuk. Yeah. Sikamuk chikong sa do desi sikamuk ta pura para jema ada. Ayam di sikamuk ngai muya to sai ham ta muya in season. Let's go. So guys, thank you so much. No asa ko support khai ta guys chung around 600 viewers. So buka khai tak tin chung 12,000 views fine. Non hanjang to video share khai like ta bo te bopat no bom de hangjak. Anu comment khai ta bo guys. So let's go. Kok salih bisi daru bisi guys ini. Wah. Are. Benar khai dong go. Masa ko thanks. Sih kamu dengan aslo, cukup kan kayak baru kusuk ya. Spicy belai, yok aja. Ini masuk. Oh, sound masih. Oh, pasti tak meram deh ini. Kau. Hi. Family mukbang enjoy khai to. Hali. Okay. Kamu kali wahan baik muya resipi kanda. Lebih tu ida sprat sale. Sprat dia ada tu isi. Cikong ke sang nung hai sih. Anu kotor bong nai ma tong ta. Tao lại thay không là. Oh. Iko anti rok ta. Muyan sehat tam sana hai. Let's go. Okay. Pura cook ji sai sigam kusman khatam bhai kya hi bolu lab khatam yo khai je pura andi ka chana ga cook ji yo sorry guys sorry Most दिन कितने भी औखमा है, शुगर कर भाई कुछ नहीं हुआ है. Oh man, हाइगा, चिकन मुझे खाया, मिला हुआ है. Guys, thank you so much for watching this video. Okay. Buka kena video sada kata adalah kita buat subscribe kita buat okay. Subscribe kita buat important because video ya kena manglah aja okay. Harus your search muya basi kamu sama poro. So no itu search and subscribe it okay. So muya sama buat mau subscribe ya udah. So see you upcoming next new branded vlog. So take care and goodbye.